Iyo. Iyo. Iyo, anunyo. Iyo. Oh, bakulahar pinggangnyo Martalinda ko. Iyo. Sudah bakulahar, diagiah lo minyak manih usang. Piong, piong. Iyo. Minyak jalanta ko. Iyo. Oh, iyolah. Ah, itu dia, Jo. Ah, wak imbau lah baliak cucu den tadi, baliak no ka manyanyi jo cek no. Oh, nan baru Jerman jako, yo? Nyanyi cek nyiak, nyanyi cek nyiak cek no. Iyo, iyo. Nyanyi lah, cek den. Patang ko di nyiak ado lo urang manyanyi. Nyo manyanyi di pentas, "Mengapa adik bimbang dan ragu?" Tu basorak penonton, "Turun!" Ah, sambuangnyo lo, "Eh, mengapa turun? Aku bernyanyi," katonyo. Madah. Ai, madah nyo. Kadang-kadang bana. Yo, nak urang kini lah namo no di nyiak ko, ah. Eh, carito lo wak manganai anak urang kini ko, eh. Di jaman den dulu ndak ado jantan ko nan basubang, eh, tu. Iyo, iyo, iyo. Sagalo macam, mana sakik mato den. Iyo, iyo. Iko rambuik lah bacaik-caik, ijau, kuniang, merah, bantuak pelangi. Ilah bantuak es teh bak, yo. Lah bantuak ayam kampuang ko, ha. Iyo, iyo, iyo. Den caliak bantuak itu, kini nan padusi no bantuak itu. Iyo, tu gurunyo. Ah, beda padusi dulu jo padusi kini ni, Nyak. Padusi dulu. Yo. Padusi dulu no, jadi kini lah nenek-nenek. Iyo, iyo. Pasti tu. Iyo, kalau nan kini mah matah jo lai. Bantuak Martalinda jako. Kalau urang kini jo urang dulu, wak tahu iyo beda no, yo. Aya beda no. Ha, urang dulu tu kini lah tuo. Ah, iyo, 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 iyo. Tantu aja, kalau urang kini santanyo mati. Iyo, iyo. Bantuak inyiak ko lah dah. Iyo. Urang kini ko. Iyo lah. Kiro-kiro 5 bulan lah cukuik engok ko. Sampai deh tu. Dah sampai. Itu ndak dapek di awak tu nan inyiak nak. Itu rasio tu. Rasio nan di ateh. Santai lai. Santai lai, iyo, iyo. Dikira awak imbau lalu. Sia namo no tadi tu? Si BJ tu. BJ. Imbau, eh, yo jadi yang manyanyi ndak? Iyo, iyo. Aku ndak ado giliang. Aden lo lai. Ah, iyo. Ayo, nyanyi lah, nyanyi lah. Ya, sudah inyo, paja tadi, ambo imbau baliak namonyo. Paja tadi. Yo, paja tadi. Nah, namonyo. Paja tadi. Paja tadi. Judul lagunyo. Paja tadi. Paja tadi jo baliak. Anak rang kini. Yang dibawakan oleh BJ. Paja tadi. Paja tadi. Nah, kono paja tu. Barambuik pendek, jantan batino, ragulah mato mambedokannyo. Nan jantan alah banyak basubang pulo, nan tuo-tuo mahuruik dado. Nak gadih kini babaju sampik, jikok bajalan marangkuak pinggang. Kok dikatokan jaman nan sakik, baitu gaya jaman kamajuan. Ingek rang mudo, jan sampai lupo, di kuluak tanduak lenggokan juo. Usah tingga patah tigo, jarang tasuo nak gadih rang kini. Batutua kato patang manyingguang, baso katuju nan elok budi. Baitu sajak dulu urang mudo Minang, kok dapek baitu pulo rang kini. Ingek rang mudo, jan sampai lupo, di kuluak tanduak lenggokan juo. Usah tinggakan